Peb Hmoob teb chaws ua no peb ua cawm Hmoob xwb, peb ua cawm kom Hmoob, kom sawv daws muaj kev tawm xwb. Yog li ntawd xwb yog tias nim no tsis xav tej no ces ntsia to xwb, ntsia to xwb tos nco Hmoob paub ces ua yus nyuaj na. Ua no ua caum sawv daws xwb ne. Twb pom nej, peb twb pom Hmoob tawg teb chaws zoo li cas na. Peb cov ua ntej mas peb tsis raug kev txom nyem rau tias thaum ntawd yog tsis muaj kuv tij laug lawv cov ua hauj lwm rau ces ntog ntses lawv thiab tsis muaj kuv tij laug lawv nyob nram Vias Cas ne, pom cov pab thej laus nim no twb yeej Vias Cas ne, lawv twb caij cov luv thaam thiab luv thab ham ntawd Vias Cas tas lawv mas yus nyob puag pem npab nauj koj twb tsis paub ne. Koj muaj cov nyob nrad paub lawv mas, kuv tij laug mas, kuv tij laug mas ua tas luaj ne, nws kawm tas luaj ces tsav lub fais tas luaj puag nram Vias Cas los thauj peb puag pem Phab Kheb na. Tuaj txog koj twb tsis paub, nws los txog ces tias sau khaub nab khaub xeeb mus, teb chaws yuav nchuav no xwb, koj twb tsis paub tias teb chaws nchuav, paub tias nws phoo ya lawm tab sis mas koj yog pej xeem koj niam muaj kev tawm tus koj tsis paub ne. Tib ntsais muag xwb, tag tig tag dais xwb nej tsis mus, txiv tub ces tsis pom ib sim neej li ntag. Tsis muaj tshuaj ces sau ob peb hnab ntsaws lub fais ces tuaj hla rau Noom Qhais xwb. Koj niam paub tias yuav tawg teb chaws na. Koj tsis paub koj tsis nyob ze qhov ntawd na. Tias tam sim no mas cov xab thas nas kas hnyav lawm, hnyav tas li, koj ntsia lawv tsis, luag teb chaws loj loj ces luag muab cov no kaw thab classify kom pej xeem txhob ntshai xwb na. Luag ua, tias luag ua no ces tsam pej xeem ntshai ces sawv daws tsis ua lag ua luam ces luag tus xas tas kiv tsis khiav xwb ne. Luag tsis pub neeg paub xwb, until last minute es yog luag ua li cas los ua tsis tau mas luag mam qhauj tawm xwb. Ces qhov Obama lawv make deal nrog Cuba no mas tseem ceeb heev li rau lub teb chaws no security na, tseem ceeb tas tas. Qhov ntawd fail ces nej cov nej zoo cas na. Yog ntawd qhov ntawd kuv txuv no mas tej zaum muaj kev tawm me me, lawv buy some time tau qhov sij hawm xwb os. Ho yog tias qhov ntawd tsis go through ces kuv xav tias, tsis yooj yim na. Mas kuv thiaj hais rau sawv daws, peb Hmoob yuav tau sawv, yuav tau rua qhov muag na. Cov nyob ti ti cov hauj lwm no, luag twb tsis tshua kam hais lus lawm tam sim no. Es kuv tham no rau sawv daws xwb, tias seb hnub puav tom ntej no muab tsis yog tias mam rov qab qhauj rau sawv daws, es kom nej, nim no peb cov kwv tij Hmoob sawv daws yuav tau xav na, xav es kom peb tsis txhob coj lub cwj pwm no ib tsam ho kawj khwb ces yus ho hais tias ua cas tsis muaj neeg qhia yus li no. Yog mas Hmoob ces twb yog kawj khwb tas Hmoob twb tsis paub na. Luag cov ntawd es luag yog cob luaj yam dab tsi luag paub tas na, luag ua tau txhua yam txhua tsav luag tsoom fwv ne. Sab qab roob los luag ua luag hauj lwm loj li loj qaum roob los luag ua luag sab tuag luag mus tas li ces yus cov Hmoob ces yus neeg tsis muaj teb muaj chaw ces yus tsis muaj resource, yus tsis tuav lub teb chaws ne ces koj tsis ua li txog nim no tej kev kub ntxhov los kev luag yuav tuaj qha lais yus li no, ces yus tsuas yog tias khwv noj khwv haus xwb. Ho cov nyob ze ntawd mas luag twb pw tsis tsaug zog ne. Es kuv rau lawv tias peb hais no mas qhov tias yus paub something na, yus paub ib yam nej tsis paub na, ces thiaj tuaj hais rau nej kom nej tas txog xwb na. Luag tsis hais kiag exactly hais tias tag kis neeg kis los yog yuav los li no li no, luag tsis hais rau nej tawm na. Xais lab na, phoo lab luag tsis hais na. Mas luag hais li no xwb twb txaus yus, twb txaus yus xav kawg mas. Mas vim qhov tias kuv twb hais rau nej, luag paub na, luag paub na, luag tsis, nej xav tias ua cas peb Hmoob nyob teb chaws Nplog na, peb nyob teb chaws Los Tsuas na, peb Hmoob coob li coob na, peb Hmoob coob tas tas li. Ua cas lawv ho tsis tuaj nthos lwm tus, lawv ci ncaj qha tuaj nthos thaj nais phoo Vaj Pov mas nej xav, nej xav li cas mas? Hmoob coob li coob lawm ua cas lawv tsis ho paub tuaj nrhiav nais phoo Vaj Pov na? Nej muab xav qhov ntawd na. Kuv xav tias Hmoob tsis to taub qhov ntawd li na. Yog nyob, yog tias nej tsis tau leeb cov mus mas, los nej tsis tau li cov hauj lwm no mas nej tsis paub na. Tab sis mas yog tias nej saib Meskas lam Pentagon na, nej mus saib Pentagon lub structure los build lub Pentagon li cas, ces nej to taub na. Mas ua ntej luag tuaj siv ib haiv neeg los yog tuaj siv ib haiv neeg ua ib qho hauj lwm twg mas lawv tsis lam tau li ci tuaj nthos neeg na, lawv tsis lam ci tuaj hais tias nug ub nug no, lawv tsis nug lawm. Lawv yeej nug thiab tab sis mas lawv yeej paub hais tias lawv siv twg twg no na. Lawv yeej paub tias tus neeg lawv thiaj ua tau hauj lwm rau lawv. Ua cas lawv tsis tuaj siv Phas Nyas Tub Npis mas Phas Nyas Tub Npis twb already yeej no ne. Phas Nyas Tub Npis mas twb sawv sab nais phoo Vaj Pov, los muaj ntau ntau tus Hmoob Lis tseem muaj koob muaj npe sab nais phoo Vaj Pov. Ua cas CIA ci tuaj nthos nkaus nais phoo Vaj Pov ua hauj lwm rau CIA mas? Nej puas xav txog tej ntawd? Mas lawv tsis paub ib yam dab tsi no. Mas hnub no ib yam ne, luag cov coj luaj no mas luag tsis tau lam siv neeg na. Nej to taub, lawv tsis lam tau cia li los mus hais tias nthos nkaus, lawv twb siv ntau leej tiag. Meskas lawv twb siv Hmoob ntau tus, lawv tsis tau sim na. Lam caj nais phoo Vaj Pov xwb lawv sim ntau leej lawm, lawv tsis sim lawm. Pov Kaub los lawv coj tuaj, Doctor Yaj Nraug los lawv xa mus ua hauj lwm phaj ntsev qab rooj qaum rooj, lawv tsis tau sim na, lawv sim cov no tag nrho. Lawv twb paub zoo zoo ne. Ces no luag tsoom fwv no mas luag paub na, luag muaj cov paub na, kuv hais no nej xwb mas, luag muaj cov paub ces luag nrhiav cov neeg no luag paub ntawd los nrog luag ua hauj lwm na. Ces txog thaum ntawd ces luag coj ib tug nyuam Hmoob ua hauj lwm nrog lawv tiag. Ces kuv teb rau nej, tib ntsais muag xwb, cov lawv announce li no ces let's do it no xwb tiag. Ces luag cia li, luag twb release tus Tiger lawm ces ruam ib na, ruam ob, ces luag mam tias ok, peb release tus Tiger no seb tus Dragon pem Beijing ua cas no na. Ces tus Dragon release tus Tiger lawm, tus Dragon puas attack tus Tiger los tsis attack no. Phase ib yog li no na, tus strategy koj ntsia na. Phase ob ces luag rov qab hu luag cov phooj ywg tuaj tham, seb cov phooj ywg no yuav nrog tus Dragon los yuav nrog nws na, yuav nrog, ua nej pom yuav nrog tod los nej nrog peb na. Qhov no ces yog li ntawd tiag hnub no me nws. Ces cov no tig rau pem tas ces next, ces nws ua tsi xwb mas nej, kuv tsis qhia nej os, tab sis mas nej xav tias next Washington yuav ua tsi. Cov ntawd ces plhu tuag tas li os, ua li thaum President Bush hais, you with me or you against me? Koj ntsia mas, kuv hais li no tias nej tej nej txhom tau na, nej coj na yog release luag ua li no, luag cov coj luaj mas luag txoj li hauj lwm luag tsis lam tau lam cia li ua li yus Hmoob, ua li cov Hmoob tsis tau muaj teb chaws ne, luag tsis ua ntawd, luag ua raws scenario thiab luag ua raws nim no cov chess game li luag tham ntawd na, give thiab take thiab, qhov twg koj muaj advantage, qhov twg kom txhob raug yus los yog qhov twg kom yus muaj advantage, luag lees cov game no xwb ne. Ces no ces luag tsum tshum lub dam no, tshum lub dam tod, tshum lub dam pem, tab sis luag tsum keb tab mas ntawm luag qab ua tsis tau tias qhov ntawd qhov yuav tsoo yus ua ntej li Cuba no yog, ces tsum keb Cuba ua ntej los. Lawv, even cov xub thawj mus delegation mus xyoo 16 hlis ntawd na, 16 hlis tas no mus tsis vaj kauj los Obama tias no, we have to do something. Kuv make decision, kuv sib cia Raúl thiab Cuba kiag los kiag ntawm kuv lub ntiag los seb Cuba yuav yes thiab no rau kuv kom kuv paub na. No tias, qab los ib twb rov qab los ib ruam, rov qab los rau thaum John F Kennedy sau cov executive orders rau Cuba ntawd seb thaum ntawd seb cov li cas, ho tam sim no Obama sau cov executive orders rau Venezuela seb li cas. Koj ntsia seb mas koj xav tias ua cas nws ho tsis sau executive order li thaum ub Kennedy ua rau Cuba, nws ho ua rau Venezuela, mas luag paub something nej tsis paub na. Ces nej xav tias luag ua li ntawd no mas ib co nyuag hluas tseem hais tias vim qhov tias Venezuela mas nws violate human rights thiab corruption. Qhov no yog internal matter xwb, luag yeej tsis sau ib tsab executive order tias hais txog qhov ntawd xwb na, rau tias ntiaj teb no hauv txhua txhua lub teb chaws tias no violate human rights tas, corruption loj li loj nyob Nplog teb, ua cas Amelikas tsis sau ib tsab executive order tias Nplog no violate human rights thiab corruption no mas, ua cas ho muab rau Venezuela? Nej puas xav txog qhov ntawd? Nyab Laj twb violation human rights loj li loj, corruption loj li loj, Suav tib yam, Belarus tib yam. Ua cas lawv tsis muab cov teb chaws yog hais txog human rights violation thiab corruption no ces ib nrab niag teb chaws ntiaj teb no ces Amelikas kuj sau executive order rau txhua lub. Tab sis mas qhov ntawd luag tua, luag muab npam nab ntsej muag xwb na, kom pej xeem txhob kub xwb na. Luag sign executive order rau qhov ntawd qhov tias ntawd threat rau nej qhov national security na, human rights thiab corruption rau lub teb chaws no pom threat rau Amelikas US security mas. Kuv tias peb cov hluas mas tseem poob qab deb heev. Txog sab no, luag tsis qhia nej qhov tseeb na, luag qhia qhov tseeb ces tsoom fwv teb chaws no ntsej muag tuag tas ces lawv hib huaj chaos ces luag xev tav kiv shutdown ces luag yuav tsum muab tej no npam nab xwb na. Koj ntsia seb thaum Kennedy ua ntawd 10 hli ntuj 62 ntawd, 1962 ntawd na, thaum ntawd mas hnyav tshaj, hnyav yuav luag npaum tam sim no los ib yam ntawd, except tias thaum ntawd mas nim no Khrushchev lawv ua publicly ne, lawv tsis zais li tam sim no ne. Thaum ntawd mas lawv ua publicly ne, ces luag yeej ees rau teb chaws Amelikas no ces yog Amelikas qab qab luag cov company ntawd nim no around ntiaj teb no ces lawv nyem rau Amelikas xwb thiab. Ces lawv thiaj li sign qhov ntawd kom muab Cuba quarantine, nim no tsis txaus siab ces kawg sib tua xwb. Amelikas twb muab Amelikas cov missile nuclear warhead nyob Turkey tsa tag nrho rau Moscow thiab Soviet Union thaum lub sij hawm ntawd ne. Peb tsis to taub ntawd na. Tej no mas tham txhua hnub txhua hmo tsis tas tas ho. Tej no mas tsis dig li, yog koj paub qhov tseeb mas pw tsis tsaug zog lawm. Kom nej yuav tsum to taub qhov ntawd. Luag thaum luag muab ib lub teb chaws sign ib tsab executive order tias yog US national security ces lo lus no ces yeej to taub mas. Yog cov neeg paub Askiv xwb ces lo lus no xwb ces tsis tham ntxiv lawm. Nws muaj something nrad na. Hais no nej xwb mas.